Legend has it that there is a magical cheese in Cantal that is passed down from generation to generation. It is said that eating this cheese allows you to become a super Cantalou. Ancient rites are sometimes cruel, whereas all you have to do is go to the Ostal del Telh and, for example, learn to dance the bourrée, even if you are a real beginner. Alara, es comprés de qué te cal faire?